Jadi kalau kita meningkatkan takwa iman dan takwa, meningkatkan iman itu apa? Meningkatkan pengetahuan kita tentang ketuhanan. Bagaimana iman ini akan meningkat kalau pengetahuan tentang ketuhanan tidak meningkat? Ya, walaupun slogan mari kita tingkatkan iman dan takwa itu kan slogan. Jadi cara meningkatkan iman dan takwa meningkatkan pemahaman kita tentang ketuhanan. Nah meningkatkan ketakwaan bagaimana? Nah, meningkatkan kualitas dan kuantitas, kuantitas ibadah. Jadi kuantitasnya kita tingkatkan, kualitasnya pun kita tingkatkan. Baru kita meningkatkan ketakwaan. Jadi ya bagaimana caranya untuk sampai ke tauhid awas tadi? Kalau bisa sampai ke tauhid awas, suruh awas. Jalan yang ditempuh ada dua. Ya, jalan dia tempuh ada dua Yang pertama jalan amaliyah, amaliyah zikir, jalan yang ditempuh tempuh. Jadi kita pelajari cara berzikirnya dan kita amalkan, bukan hanya diketahui. Ada. Nah, yang sudah diajarkan oleh para ulama-ulama terdahulu, diajarkan oleh Rasulullah SAW, ikuti kita. salah satunya kata Nabi Jadidu imanakum Perbaru iman kalian itu Untuk meningkat iman Perbaru iman Kata sahabat Kaipan jadidu imanana ya Rasulullah Bagaimana caranya ya Rasul Kami meningkatkan iman kami Memperbaru iman kami Apa jawab Rasul Faksiru bidikri la ilaha illallah Kalian mesti banyak-banyak sebut la ilaha illallah. Ini salah satu meningkatkan. Nah sekarang ajaran Rasul yang satu ini sudah kita amalkan atau belum? Itu yang jalur dari jalur ibadah. Ya. Yeah. Meningkatkan itu salah satu yang disampaikan Rasul. Jadidu imanakum bikas rati qawli la ilaha illallah. Ya, yeah perbaru imanmu dengan banyak menyebut kalimat la ilaha illallah. Nah, coba kita tanya ke diri kita masing-masing. Ya, da? Seberapa banyak kita nyebut kalimat la ilaha dalam sehari semalam? Nah, kata Nabi, kalau meningkatkan iman, memperbarui iman, banyak-banyak sebut la ilaha illallah. Nah, makanya itu salah satu cara. Ya. Tapi kalau kita hanya kita dengar, tapi kita tidak laksana, ya enggak meningkat. Karena itu perlu pelaksanaan. Yang kita sudah tahu, nah kita laksanakan. Zikir ilah, ilom. Nah, tapi di kita ini kadang-kadang lebih mengutamakan pikiran kita daripada ajaran Rasul. Oh enggak enak, ini kan masjid umum. Dengan zikir nanti enggak semuanya setuju. Nah saya pikir kalau memang percaya sama Rasul eh, Ini ajarannya setuju gak setuju Itu bukan urusan kita gitu ya. Nah kita ini menerapkan ajaran Rasul Apa mempertimbangkan Senang dan tidak senangnya orang Nah ini nih ya, Yang saya kata-kata iman itu Mesti duduklah di keimanan itu Orang mau senang Orang mau benci, kena kita zikir itu urusan mereka Yang penting kita jangankan Itu Bukan kena enggak enak, enggak enak dengan guru atau harus dilaksanakan. Bukan dari hati kita masing-masing. Ini ajaran Rasul laksanakan satu. Ada tingkat amalan juga. Ada ya. Apa kata Allah? Wa ya. dzukuris ma Robbi kabu furatang wa asila. Sebut nama Tuhanmu di pagi hari dan di sore hari. Nyebut nama Tuhan. Nama Tuhan itu Allah. Ya sebut Allah. Fazukurullah. Qiyamau wa ku'udam wa ala junubikum. Ingat. Ya. Fazukurullah. Ingat Allah. Ya. Jadi bagaimana caranya nah, kita belajar kepada mereka yang ahlinya. Rupanya zikir dalam hati. Wazukur rabbaka nafsib. Ya, sebut nama Tuhanmu pakai hati Tadar'an wa fifatan. Dengan rasa takdir, nah rasa takut kepada Allah Itu perintah Perintah Allah itu. Jadi zikir dalam hati itu bukan ajaran ulama saja Itu perintah Allah ya Sekarang kita tanya ke diri kita sendiri Sudah lakukan itu belum? Gitu. Ya. Sudah kita sebut nama Allah pakai hati enggak? Caranya bagaimana? Gitu ya sudah kita ketahui belum itu sudah kita amalkan belum yang sudah belajar sudah amalkan apa tidak yang belum belajar yang belum tahu sudah dipelajari atau belum nah ini ini meningkatkan ini kalau hanya sekedar dengar ceramah baca buku belum Pak. nggak mungkin bisa meningkat itu nah jadi harus ada aksi ini ajaran rasul ini ajaran Allah laksanakan nah baru bisa itu jalur ibadah jadi artinya untuk meningkatkan iman tadi apa jalur ibadah pertama. Yang kedua jalur ma'rifat. Nah, jadi jadah jalur jalur ibadah jadah jalur ma'rifat. Jalur ma'rifat itu kita kaji, ya ta? mengkaji diri supaya kita kenal betul sama Allah. Tidak nah, mungkin kita hanya sekedar meningkatkan ibadah saja tanpa dikaji siapa diri kita. Ya ya? Apa? tugas kita. Nah, maka diperintahkan falian doril insanu mimma khuliq. Hendalah manusia memperhatikan tentang dirinya dari apa diciptakan. Jadi mengkaji diri itu perintah Allah, Pak. Nah, ini sudahkah perintah yang satu ini kita jalankan? Allah perintahkan itu. Fal yanzuril insanu mimma khuliq. Hendalah manusia itu memperhatikan tentang dirinya dari apa diciptakan. Nah memperhatikan, mengkaji. Ya, dari apa keasalan tubuh yang kasar, keasalan tubuh yang halus. Kemudian apa peran kita sebagai hamba Allah yang hidup di muka bumi ini. Apa tugas kita. Mana yang disebut diri rahasia, mana yang disebut dengan apa namanya khalifah uh, dan lain sebagainya. Jadi itu artinya melalui kajian ilmiah. Nah, sudahkah kita mencari guru? Sudahkah kita menemukan guru? Apakah petunjuknya sudah kita jalankan? Nah, ini juga tergantung kepada individunya masing-masing. Jadi untuk meningkatkan kualitas iman, yang tertentu tadi, dua itu jalurnya. Yang pertama dalam jalur ibadah, dan yang kedua dalam dalam jalur maalik. Mengkaji jadi nggak bisa, Pak. Kita hanya sudah nunggu aja, gitu ya. Kalau hanya nunggu aja, nggak mungkin lah. Bintang jatuh dari langit itu ya, mesti kita berusaha cari guru ya untuk membimbing rohani kita usul kepada Allah. Nah, kalau kita sudah menemukan, ikuti petunjuknya, jangan hanya diketahui, gitu. tapi dijalankan apa yang harus kita amalkan, apa yang harus kita pahami, gitu ya. ya Insya Allah, meningkat